Zanim przejdę do przepisu, konieczne są dwa słowa wyjaśnienia. W Polsce popularnie nazwę tej surówki wymawia się jako Kolesław. Oryginalna wymowa to Coleslaw. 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 Ja przyzwyczaiłem się do wymowy oryginalnej i dlatego tak właśnie będę mówił na tę surówkę. Rodowód nazwy ma korzenie holenderskie i oznacza po prostu surówkę z kapusty. Kapusta jest bardzo wydajna, więc wykorzystam tylko połówkę kapusty. A i tak wyjdzie bardzo dużo surówki. Kapustę należy pokroić w cienkie paseczki. Do kapusty dodam marchewkę utartą na grubych oczkach. Do kapusty i marchewki należy dodać majonez. Dodać trzeba także trochę tartego chrzanu, który podkręci smak. Doprawię także solą i pieprzem. Wszystko razem dobrze wymieszać. Istnieje kilka różnych odmian coleslaw, ale ta najprostsza wersja wydaje mi się najlepsza. Surówka coleslaw to świetny dodatek do różnych potraw mięsnych i rybnych.